Agat caddoloy Bahir Dar lay ciggi lal saddatay girsun wana hinin kobb kok kallah calay lihi Cafar kakay awlis wa hinih yandokon dooronuhuy. Asaaki macsinta Samara magaala lay malcina daqaaray namma magaalah diniso edde anukuy 32 lay ta calay ley cimmiseenih yaninimi timidgim. Ta calay ley barsalu kaadu le cimminteh tanimi 10ke koona kaarma kaadda yanih yan cundaanaytih calay le kinnih tanimke. Ta calay le kayfakim kaaduy Samara magaala lay gibdih yanih yan roobe haddatay girseenih yaninimi timullem. Ta calay le kayfakim araaca lay geytima kay yab abteh tanim kaadu rakaake akay sport komishin komishinar yanih yan Giftaama Cali Sirro kinnukuy. Giftaama Cali Sirro ni rakaake aha kafalay girseenih yanin kobb Coca Cola calay leley shambiyoon yekkeh yanih yan rakaakay kinnih tanim ascasdukuy ta calay lel kaadu ta dalotuy eela cabah siisonuy tonnah kaadu mice yanih yan dalotuy 32 inkeh yamaatuhuy fayya le caddoh mas'uuliyatay ta araaca lay ta calay leti culeh yanih yan cundaanaytal yanih yanim ascasdukuy. Barsalukuy rakaakay caddolo kaadu tonnah dagar digga baarisonuhuy fayya le caddoh macal aboon wanah yaninimi yascisem. Cihna wardaaki namma magaala diniso calay li tekkeh tanimi tokkel marootom calay li tekkeh kalakalay kulli waradaka 32 worroku 10 koona sanad gubba yanih yayseh yani kulli warada caddolu, malcina wardaake namma magaala dinisok yimeeteeni. Asaakuna kah taableen innaha Samara magaala la cimbisnahay. Tawaya yimeeteh yan urri maca innu kah feedisnemi dumaka barsaluku neymegge maka habnemi macnaatu yayseh yan dalot geyna gedi kaadu nagay yan urri addat kenu dami sabbata mango kek bahneki beera rakaakay yamissil wah yan urriyu yayseh yan gurral mila gubah wah kaadu dicto leh yani kaadu yambulle gedihi kulli gambiki eddenes gellehi. Ta calay le kayfakim araaca lay girse laarreenih yanin kaadu tonnahay milleeki ayseciti fanatay akke laarreh yanih yan digirey nabah yanih yan rooboy ta araaca arradeh yani kogo takay ke weh yanimke. Ta roobo kaaduy ta digir gede kaleh yanim takkay immeyay Samara kay 36 gariti tanih tam cunda booda lay girseenih yanin digiriley girseenih yanini gawwaani ke tonnahay Awaash kantiba fanatay yekkeh yanih yan digiriley gawwaani Awaash kantiba kay elle mulaytoluy farey kees docoh aysukuy ta turtu duddeh tanimi timidgim. Ciggela kaadu takku waytah tanih tan digiro lay sifraake abcaala fanate digiri akku hinimke Samara luge akke dubti digirtu waytah tanim timidgemi. Ethiopian Broadcasting Corporation ki Cafar kakay barnaamidih eddah Awlaytu Muhammad yayoy Samaram.